Oh. 15 günlük karantina sürecinden sonra çıktığım ilk av günü. Kira hava susamış her zamanki gibi. Yine mermi gibi geziyor uzaklarda. Ana. Biz de hamlamışız iyice. Yata yata. Nerede? Köpek sabit de boynunu kımıldatıyor. Bravo be! Bravo be! Bravo be! Bravo kızım! Aport! Aport gel! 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 Aport! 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 Hey! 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 Aport! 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 Hey! Aferin! Aferin! Gel! Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bravo Kira. Bravo sana. Bravo kızım. Yalnız kafayı parçalamışım. Kafayı vurmuşum. Bravo kızım sana.
15 gün oldu. Hala müthiş çalışıyorsun makine. Durdurak yok. Bravo kızım sana. Aslanım benim. Sevgilim benim, sevgilim. Bravo. Bravo kızım. Bırak. Haydi bırak. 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 Aferin. Ya kafayı yok etmişim. Kafayı yok etmişim ya. Bravo kızım be. Nereden getirdin bizi be. Hakkın ödenmez kira. Gel. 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 Canım benim canım gel. Gel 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 sevgilim benim. Bravo benim bravo. Şımarığım benim. Şımarığım. Rast gelsin dostlar. Rast gelsin.